Al-mutasabbani maqala, ini dua orang yang saling memaki, mesti ada yang memulainya. Orang yang memulai makian sehingga menimbulkan reaksi oleh yang dimaki untuk membalas, yang memulai dalam makian itu dosanya lebih besar, lebih berat berbandingkan kepada yang menjawab. Walaupun sama-sama dosa. Tetapi yang memulainya lebih daripada yang menjawab. Disebabkan yang menjawab itu melakukannya disebabkan oleh karena ada yang memulai. Tidak ada asap kalau tidak ada api. Dan kata baginda Rasulullah, orang yang saling memaki, dosanya itu sama-sama berdosa, hanya yang memulai itu lebih daripada yang menjawab, yang merespon. Melainkan bila yang dimaki itu membalasnya lebih daripada yang memaki. Nah, barulah di sini yang dimaki akan menanggung dosa yang lebih besar daripada yang memaki, karena balasan makian yang lebih daripada yang memaki. Tindakannya kalau lebih ganas, orang memaki hanya dengan kata-kata dibalas dengan pukulan, kasih buk, kasih dia punya ditinju. Maka dalam hal ini yang dimaki itu melakukan kejahatan yang lebih daripada yang memaki. Oleh hada ada seorang siapa namanya, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu arda, didatangi oleh seseorang dan dimaki. Waktu itu Rasulullah ada. Sayyidina Abu Bakar diam. Nabi tersenyum. Ya salam, orang dimaki, Nabi tersenyum. Sayyidina Abu Bakar lama-lama tak dapat nak kawal emosinya. Maka dibalas makian. Nabi marah, Nabi tegar. Dikejar oleh Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, tadi ketika aku dimaki engkau tersenyum. Ketika aku balas makian itu engkau marah dan engkau pergi. Kata Indah Rasulullah, ya tadi ketika engkau dimaki, aku tersenyum karena aku melihat malaikat yang menjawab. Tapi ketika engkau balas makiannya, malaikat pergi, syaitan datang. Maksudnya orang itu kalau saling memaki, emosinya lagi tinggi. Dia volume emosi itu, dan syaitan pasti akan mengambil peluang saat orang beremosi. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'idz billah. Kalau kamu dibikin marah oleh syaitan, itu kunci senjata syaitan pada orang marah. Jadi orang kalau tengah nak marah, ingat ini adalah umpannya syaitan. Bila orang sedang marah, ingat ini adalah peluang emasnya syaitan. Oleh sebab itu, kalau seseorang itu dalam keadaan marah, jangan mengambil keputusan apapun, baik dalam kata-kata atau tindakan atau sikap. Redakan dulu, supaya keputusan yang diambil itu tidak berunsurkan daripada inspirasi syaitan. Berapa banyak orang itu, kita pun dengar banyak orang marah-marah satu keluarga pun, suami istri dah cerai dah 1 bulan baru masing-masing menyesal. Apa pasal? Karena masa itu dalam keadaan marah, dah reda baru sedar. Faham tu? Imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'idz billah. Al-mutasabbani ma qala fa'ala al-badi minhuma hatta ya'tadiya al-mazlum. Kal ahadus salihin, ada satu orang saleh dimaki. Dia diam dimaki. Lepas tu dia bagi tahu kepada yang maki, engkau penuhi, engkau punya catatan nanti di akhirat dengan kata-kata kamu itu, katanya. Ya, setiap kata-kata makian pada orang catat.
Engkau penipu, catat 1. Engkau pendusta, 2. Engkau pengkhianat, 3. Engkau pecah amanah, 4. Apa lafaz yang kita lafazkan makian pada orang, kita isi kita punya catatan amalan nanti di akhirat. Lepas itu apa kita dapat nanti? Hukuman. Apa kita yang dapatkan kalau maki orang? Hanya rasa puas hati saja. Aku maki dia sama maki hamun dengan dia sampai dia tak boleh bercakap. Seronok pula maki orang. Anda mengisi sahifah catatan Anda dengan dosa. Macam mana boleh Anda puas hati? Faham dong? Wala tastawil hasanatu wala as-sayyi'atu idfa' billati hiya ahsan. Balaslah orang itu dengan yang terbaik. Kata Imam Syafi'i mengatakan, anak muridnya datang, Imam, engkau dimaki oleh orang lain. Katanya, tak apa. Allah tak selamat daripada makian hambanya. Dikatakan Allah ada anak, Allah ada sekutu. Rasul pun tak selamat daripada makian umatnya. Dikatakan pendusta, penyair, dikatakan bomoh, dikatakan dongeng. Macam mana aku boleh selamat? Allah tak selamat, Rasul tak selamat, macam mana aku nak selamat? Kalau orang nak maki-maki. Faham dong? Al-Imam Hasan Al-Basri, kalau ada orang maki dia, mengumpat dia, dia pergi ambil bawa buah daripada rumahnya. Kalau datang ke rumah orang yang maki, jazakallah khair, terima kasih banyak engkau dah cerita pasal keburukan aku ni. Dengan itu aku dapat, engkau punya pahala dah bagi kepada aku. Dengan engkau mengumpat, aku tak boleh balas engkau punya ihsan. Dengan pahala engkau bagi kepada aku, kecuali buah-buahan ni aku boleh bagi kepada engkau. Filosofinya cantik. Jangan ikut filosofinya syaitan. Orang maki 1 kita balas dengan 10. Apa kita dapat? Gerak. وبه لهي قال حدثنا عنه قال أتي النبي صلى الله عليه وآله وسلم برجل قد شرب قال اضربوه قال أبو هريرة فمنا الضارب بيده والضارب بنعله والضارب بثوبه فلما انصرف قال بعد القوم أخزاك الله قال لا تقولوا هذا لا تعينوا عليه الشيطان رواه البخاري. Dari Abu Hurairah, Bukhari wa Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ada seseorang yang meminum minuman keras dibawa ke hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau bersabda, "Pukullah orang ini." Abu Hurairah berkata, di antara kami ada yang memukul dengan tangannya, ada yang memukul dengan selipernya, dan ada yang memukul dengan kainnya. Ketika ia beranjak untuk pergi, ada seseorang berkata kepadanya, "Semoga Allah merendahkan harga dirimu." Kemudian beliau bersabda, "Janganlah kamu sekalian berkata seperti itu, janganlah kamu membantu syaitan dalam merosak nama baiknya." Riwayat Bukhari dan Muslim. Dosa orang minum khamar itu adalah dosa besar. Dan salah satu hukumannya adalah sebatan sebanyak 80 kali. Khamar ini dikatakan ummul khaba'ith, induk kepada segala dosa. Yani dengan khamar orang boleh berbuat apa saja. Ya kan? Dulu ada seorang lelaki diajak oleh seorang wanita berzina, tak mau. Kemudian diperintahkan untuk membunuh anak kecil untuk dapat berkah dengan perempuan itu. Dia pun tak mau. Kemudian di offer untuk minum arak. Katanya ini yang paling ringan lah, minum arak. Dia minum arak. Minum arak untuk mendapatkan wanita perempuan. Maka dia minum arak, dia mabuk. Dalam keadaan mabuk dia tak sedar, nampak perempuan di hadapannya, dia berzina dengan perempuan itu. Saat berzina disaksikan oleh budak. Jadi budak kecil yang melihat itu khawatir menjadi saksi, lapor kepada orang, maka dibunuh oleh lelaki tersebut. Karena arak semua dosa dilakukan. Jadi minum arak termasuk daripada dosa. Untuk menghentikannya maka agak berat juga hukumannya. Oleh sebab itu disebat sampai 80 kali. Namun begitu, orang yang minum arak ini pun juga manusia marwah, manusia yang ada marwah, kecuali kalau dia
expose dirinya untuk minum arak. Macam mana expose dirinya? Dia rekam pakai dia punya handphone, viralkan dekat Facebook. Tengok aku minum arak. Kalau macam ini orang tak ada marwah lah, tak ada harga dirinya. Tapi dia buat senyap-senyap. Maka dia masih tetap memiliki marwah yang perlu untuk dijaga. Walaupun melakukan dosa besar, tetap dia tidak dijatuhkan marwahnya. Faham tak? Lelaki tadi minum arak, maka disebat, dihukum. Saat dihukum, ada orang yang mengatakan kepada lelaki tadi, akhzakallah, semoga Allah menghina kepada kamu, katanya. Dan ini menunjukkan bahwasanya sahabat ini adalah manusia yang memiliki sifat kemanusiaan. yakni bukan maksum, bukan terpelihara daripada dosa seperti para nabi. Ada sahabat yang juga tergelincir melakukan dosa. Ada sahabat yang minum arak. Ada sahabat yang tergelincir kepada perbuatan zina. Namun tidak mengurangkan darjat sahabat itu sebagai sahabat. Walaupun tergelincir melakukan dosa karena mereka juga manusia. Kalau orang mengatakan, macam mana sahabat minum arak? Sebab dia manusia, bukan nabi. Kalau nabi sudah terpelihara. Dan juga apa yang berlaku kepada sahabat daripada perbuatan maksiat dan hukuman yang dijatuhkan oleh nabi menjadi sumber hukum bagi kita semua. Contohnya ada. Jadi sahabat itu ada yang juga tergelincir melakukan dosa, namun tidak mengurangkan kedudukan mereka sebagai sahabat Nabi SAW. Sama juga orang yang melakukan dosa-dosa juga, marwahnya tidak boleh untuk didedahkan dan dijatuhkan ataupun dihina, hatta dia berbuat dosa. Kecuali kalau dia yang ekspos macam saya gambarkan tadi, kata Nabi Muhammad SAW, kullun nasi mu'afa. Setiap orang itu terpelihara marwahnya illal mujahirun, kecuali orang yang dedahkan sendiri perbuatan maksiatnya. Berbuat maksiat dia iklankan, maka orang ini tak punya marwah. Di saat lelaki tadi dihukum, sahabat lain mengatakan akhzakallah, semoga Allah menghinakan kamu. Maka di sini Nabi tegur kepada sahabat itu. Katanya, kamu jangan tolong syaitan dengan kata-kata kamu. Apa maksudnya jangan tolong syaitan dengan kata-kata kamu? Yakni doa kamu kepada Allah supaya orang ini dihina, itu menjadi peluang kepada syaitan untuk menjadikannya ia umpan karena dia termasuk orang yang dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau maksud daripada kata-kata ini, doa kamu kepada Allah supaya Allah menghinakan lelaki yang minum arak itu akan menyebabkan raddul fi'l, yakni tindakan perlawanan. Aku dah didoakan begini, baik aku terus menjadi orang yang hina, dan itu menjadi peluang juga kepada syaitan untuk disesatkan. Tetapi kata Nabi, kalau kamu ingin mendoakan kepada dia, katakanlah Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah ampunkan dosa dia, ya Allah rahmati dia. Siapa? Dia tu penjenayah tadi tu, yang minum arak tu. Atau dosa besar, dia tidak boleh untuk dihina atau diaibkan atau dijatuhkan kedudukannya. Dia tetap manusia yang punya marwah yang perlu untuk dijaga. Faham tak? Hada berkenaan dengan menjaga marwah orang, hatta orang itu adalah orang yang melakukan dosa besar. Melakukan dosa besar. Tidak boleh untuk dihina. Yang kata dawil jurha ala qadri hajji, luka itu mengikut saiznya. Kalau orang itu salah karena minum arak, ya di araknya, bukan terus dipersalahkan segala-galanya. Qira akhirin terakhir. به إليه حدثنا عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يقول من قذف مملوكه بالزنا يقام عليه الحد يوم القيامة إلا أن يكون كما قال متفق عليه.
Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang sesiapa yang menuduh budaknya dengan berzina, maka nanti pada hari kiamat ia akan dihukum dengan dera kecuali bila budak itu benar-benar berzina. Riwayat Bukhari dan Muslim. Di dalam maqasid syariah, objek syariat ini diturunkan ada 5 perkara. Yang pertama adalah menjaga kehormatan agama. Yang kedua, menjaga kehormatan harta. Yang ketiga, menjaga kehormatan nyawa. Yang keempat, menjaga kehormatan akal. Yang kelima, menjaga kehormatan marwah. Ya, agama, akal, nyawa, harta, dan juga marwah. Ini objektif agama. Ya. Bila seseorang menyalahi salah satu daripada objektif tersebut akan dikatakan dia adalah melanggar perintah agama. Seperti orang bunuh diri, dia menyalahi kepada nyawa atau bunuh orang, menyalahi kepada prinsip agama karena mengambil nyawa orang dengan tanpa benar. Orang minum arak merosakkan akal karena mesti dijaga, bukan dirosakkan dengan arak ataupun dadah. Orang mencuri, ini kehormatan harta, cari harta dengan cara yang betul, bukan dengan mencuri, menyalahi kehormatan daripada harta atau menggunakan harta untuk pembaziran. Pun itu juga adalah menyalahi kepada konsep syariah, termasuk daripada menjaga objektif syariat ini, menjaga marwah. Tak boleh mengumpat orang, karena mengumpat orang menjatuhkan harga dirinya. Tidak boleh berzina, karena berzina menjatuhkan, menodai kehormatan orang. Itu daripada konsep ini, bila orang menuduh orang lain berzina atau qadzaf, orang mengatakan anak haram contohnya. Ini atau kadang-kadang orang mengatakan anak haram jadah dan seterusnya. Ini bukan kata-kata biasa, bahaya ini. Menuduh nasab seseorang. Dalam ini ada dinyatakan orang kalau melempar qadzaf dengan hamba sahayanya, maka yang melempar adalah majikannya. Kalau ternyata hamba sahaya itu tidak seperti yang dituduh, maka majikannya akan disebat nanti di hari kiamat. Kalau sabit, maka tidaklah disebat. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Gerak berbarakah. Bismillahirrahmanirrahim. Matan Sulamut Taufiq ila mahabbatillahi ala tahqiq. Kitab Matan Sulamut Taufiq ila mahabbatillahi ala tahqiq karangan Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Qala al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir wa nafa'ana bi ilmi fid darain. Amin Allahumma amin. Muka surat 48. Fasal perkara yang dilarang dalam transaksi muamalat. Fasal perkara yang dilarang dalam transaksi muamalat. Haram melakukan perkara-perkara berikut. Pertama, melemahkan keinginan pembeli atau penjual setelah mereka ada kesepakatan harga supaya pembeli itu membeli daripadanya atau penjual itu menjual kepadanya, yakni membatalkan jual beli dengan orang pertama. Jika perbuatan ini dilakukan semasa tempoh khiyar, setelah berlaku akad jual beli, maka hukumnya lebih berat. Kedua, membeli bahan makanan asasi ketika harga tinggi dan ada permintaan supaya dia boleh pegang barang tersebut dan jual semula dengan harga yang lebih tinggi. Allahu a'lam. Ringkasnya daripada apa yang dibacakan tadi, larangan jual beli yang namanya bai'un najash atau dalam hadis Nabi Muhammad SAW katanya la tahasadu wa la tadabaru wa la tanajashu wa la yabi' ba'dukum ala bai'i ba'dhin wa kunu ibadallahi ikhwana. Jangan kamu saling mendengki, jangan kamu saling membelakangi, janganlah kamu saling menjual beli dengan jual beli najash. Apa jual beli najash? Jual beli najash ini orang yang dia membeli barangan yang dilelong, kemudian dia menaikkan harga untuk kononnya nak beli supaya ada orang lain membelinya dengan harga yang lebih. Dia dah kong kali kong lah dengan dia punya geng kat situ. Aku nak naikkan harga,
supaya orang lain boleh naikkan. Padahal dia bukan ada maksud nak beli. Ini harga barang sekarang berapa harganya? 1.000, 1.100. Yang lain sebelah sana 1.200. Kemudian orang yang nak beli sungguh-sungguh tu, dah ada 2 orang dah 1.300. Padahal yang pertama 1.100 bukan nak beli, saja supaya ada orang meletakkan harga yang lebih. Jual beli seperti ini, ada perbuatan seperti ini namanya bai'un najash. Ini hukumnya haram, ya. Yang kedua, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'dhin. Kamu jangan menjual sesuatu yang sudah kamu jual dengan orang lain. Atau wala yabi' ba'dukum ala bai'i akhih. Jangan menjual barangan yang sudah dijual kepada saudaranya. Kita dah transaksi dengan kita punya kawan nih. Nak jual apa? Nak jual kereta. Okey, kata kawan kita yang nak beli ini, okey, aku deal jual beli ini, tapi dalam masa 3 hari. Dalam masa 3 hari. Ya, ini namanya bai'ul khiyar. Jual beli dalam tempoh memilih, itu dibenarkan selama 3 hari. Dalam 3 hari ini masing-masing berhak untuk menggagalkan jual belinya, baik itu kepada si penjual atau si pembeli. Si penjual mengatakan aku tak jadi jual. Si pembeli mengatakan aku tak jadi beli. Maka dalam hal ini masing-masing berhak untuk mengcancel, baik itu tuan yang punya barang atau yang nak beli barang. Hanya yang dilarang adalah bila ada A dan B sedang transaksi jual beli kereta dalam masa 3 hari, bai'ul khiyar tadi, dalam masa diberi masa 3 hari untuk berfikir dan menentukan pilihannya, adakah membeli atau tidak. Pihak yang ketiga, C, dia tahu. Dia pun teringin kereta itu juga. Maka dia datang kepada tuan punya kereta. Kau jual kepada dia berapa? Katakanlah 25.000. Aku beli kepada engkau 30.000. Maka A beritahu kepada B, aku tak jadi jual. Perbuatan C tadi itu hukumnya haram. Sebab dia yang mengganggu, yang menjual tadi bukan cancel barangan itu daripada hatinya, tapi karena ada tawaran yang lebih. Karena ada tawaran yang lebih. Bila tawaran itu dalam majlis, sama-sama saling menawar, itu terpulang kepada yang menjual untuk menyerahkan barangan akan jual kepada siapa. Tapi kalau sedang berada dalam transaksi dengan seorang, masa 3 hari yang diberikan kepada orang itu, selama 3 hari jangan ada orang kacau. Selama 3 hari jangan ada orang kacau. Faham tak? Wala yabi' ba'dukum ala bai'i akhi. Ini pertama. Yang kedua adalah bai'ul ihtikar. Bai'ul ihtikar, jual beli yang bersifat monopoli. Jual beli monopoli maksudnya barang yang diperlukan oleh masyarakat itu disimpan supaya harga naik. Bila dah harga naik baru dia dijual. Ini namanya bai'ul ihtikar, jual beli dengan memonopoli barangan. Fil hadis yang nyatakan al-muhtakir mal'un, katanya orang yang berbuat demikian itu adalah dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan oleh karena merugikan orang ramai. Lagi-lagi barang yang dimonopoli ini kalau barangan asas ya, bukan semua barang. Barangan asas seperti makanan, pakaian, barangan-barangan asas kalau disimpan supaya harga naik dulu, lepas itu baru dijual. Inilah yang termasuk daripada yang dilarang di dalam syariah. La yahtakir illa khati'. Katanya tidaklah orang melakukan monopoli kecuali dia bersalah. Orang yang melakukan monopoli diangkat pertanggungjawaban Allah terhadapnya, maksudnya tak dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia melepaskan dirinya sendiri daripada dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya? Perbuatan itu merugikan orang ramai terhadap keperluan-keperluan barangan asas yang diperlukan oleh orang lain, khususnya daripada kalangan kaum fakir miskin. Wallahu taala alam bissawab.